Gitalgipa video-na sakantiko rimchaksoa. Da·alni video-de ian me·asarangni kosako, A·chik me·asarangni kosako, me·chikrang saoba saoba me·chikrang ong·gija, sikgija, ku·siksetagija, sera berarangchi aganenba chonnike roanirangko dakenga, ine brother saksa uiatenga. Uni gimin mikkangchi nike A·chik me·asarangko ku·siksetagija, sera bera kattarangchi chonnike, onnike rodamangaiode, chinga iani kosako raka ja·kurangko de·gen aro je manderangan dake me·asarangni kosako ong·gija, sera bera kattarangko aganenga, chinga nie dongjawa, raka ja·kurangko de·gen, ine brother saksa aganenga. Aro uano sawa sawa me·chikni bimingrang dongachim, bimingrangkoba mingate on·angenga. Good morning, sakantinan, dingtangmancha dake uiatna sikenga. Je me·chikrangan A·chik me·asarangko namen chonnikbengahachim, setaprija ku·sikrangchi aganengachim, uarang simsakbone ka·sapae. Ka·sapae simsakchoko rikbotbo. Anga na·songko aganatenga, na·song sakgittamko aganatenga. Skanggipa Kumi Daljel na·a, gnigipa Silme nang·ni, na·a ong·ja indiba nang·ni post-o ka·gipa me·chik, mai mingenchim anga uko ma·sija. Gittamgipa ia Hunali Marak gipa Assamni na·a me·chik, na·a Garo me·chik, Garo me·asarangko, A·chik me·chik, me·asarangko na·a bilongen chonnikenga, bilongen chonnikenga. Na·songni kosakode chinga re·gnok. Na·songni kosako chinga re·gnok. Ine warning ka·atenga, na·simang na·songni ku·sikko control ka·na man·jaode video da tarisrang. Control ka·na man·jaode da tarisrang. Ia skang warning ka·atenga na·songko. Ong·ja chinga A·chik me·asarang nijame donjoane na·songkone.